Studio, Kevin Arboka. konačno phenđam adrese pe phenjake, e Fatimake. Sa e familijake. A sabun phenela Jaša me čhijake. Sa detake. Oma! O! Ili. Ajde, Jaša e familijake. E? A, o kako Srđane, sar so dikhena Pindojro, akale šuže, e sa detake. Bravo, momci! Ajmo! Studio Kevin najbolji. Idemo akana specijalno amare phralenge, solo varavani. Ajmo, energija. Idemo, švedska zvezde, energija. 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 O, šo, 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 šo. A? Idemo, Jaše familijake. Jaša familijo! Energija! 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 O, če, če. A. Aj, mama phenel, samo me čhijake. Opa! Aj, jaša! Bravo, momci! Ik, duj. Ajmo e čhijakiri, Bojan. Jekh specijalno gili e čhijake, a posebno e gazdase, gazdaricake, sa e familijake. Srećno i veridba. Ajmo. Jaša! A samo e šuža čhijake vakeri o tata. Jaša! Jaša! Ajde, ajde. A e phraleso čhavo o Nenade. E čhijake kerela o veselje. I veridba. Mio. Ajde. Jekhe beršese varina mi čhaj, zadosto lepota, original ti daj. Parkirana šeja, samo akareja, luksuzno životi ko rodat tu ćereja. Jekhe beršese varina mi čhaj, blago e dadeso, lepotica uljan, tuće mi čhaj. O dad živini, sa so ka mange, o dad tuće ka pružini. Ajde, sa barabari. Šuže jaka, svetlinena sa rodijama, ti lepota nijek našti peraj. I dok injan e dadese anoće, uživini čhaj, dober ako ćer, te šuže jaka. Svetlinena sa rodijama, ti lepota nijek našti peraj. I dok injan e dadese anoće, uživini čhaj, dober ako ćer. O Avdo, but pare samo e phralese čhijake. Jaša? Jaša, jaša. Ov sasto kako. Au, Ova po but pare specijalno e unukake. 800 papo. Jele. Ajmo solo, barabani, solo. Idemo me čhavenge, mučinama. Specijalno ki angli, e gazdase, e gazdaricaken, sa e familijake. Ajmo! Ake, znači, srce dikhena o papo, but pare, e unukaće. Hajde, jaša! Jaša, papo, jaša! Jaša, papo, se! Me vasta upre vazava, sastipa me čhavenge rodava. O Devel te arakhel len taro seko lošnipa. Se me čhavendar nikoj považno nane. Keda hane ola pine, keda sana šukar sa olenge. Ki duša me pergjom ama, rahati sijom, na mislinava. Devla, me čhavenge sa bi kera. Jaša e papo se! Me čhavenge mučina. Ando Francisco. Asi princeza i Sadeta. Sa so dikhena. A o kako? Akala 20 germanska pare. Nema penela švedska. 20 euro. Idemo! Me čhavenge mučina, ma lenge živinava. Ponekad umorinama, pale me uštava. Te na oven on me čhave, ka džav ka čorava. Te valjani e mole, ka džav ka manga. Samo e Sadetake, amari princeza i najšuži. Jaša Gazo! Studio. Kevin. Me vasta upre vaza, sastipa me čhavenge rodava. O Devel te arakhel len taro sekova lošnipa. Se me čhavendar nikoj považno nane. Keda hane ola pine, keda sana šukar sa olenge. O Avdo, kerela srećno te phralese. Ake aver idba, sa so dikhena, častini muzika, but pare isto. O phral Alija isto, srećno vesele. Ajde ternenge sa najbolje ko životi. Pa kaže! Me čhavenge mučina, ma lenge živinava. Ponekad umorinama, pale. A o džavo tropeno jaše familijake. Te na oven on me čhave, ka džav ka čorava. Te valjani jekh duj, jekh duj, jekh duj. O! Jo! Še, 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 še. Alo! Jaša to! Nazdravlje tumenge, bravo Dehran, bravo Deki. Hajmo. Ake amenge prvo bori, srećno neka ovel tumenge. E prijatelenge specijalno akana. Švedska zvezdo se nadje kate. Tumencar. Idemo. Ajde, Avdo. Kraljo. Studio Kevin. Nema bolje. Jaša? Ajmo. Ajde, jaša. Jaša, e prijatelenge. A o Safeti, Nemačka. Sar so dikhena, akala dvesa. O Safeti, Germanija. Harliski isto, nek ovel Harlija, phenela, nek ovel. A sar so dikhena, i teta, i Nemačka. Kerena Harlija, objavim sa najbolje. Biš. Bueno. A o gazda. Phenela jaša e džamutrese. Sar so dikhena akala pare. Jaša gazdo, jaša dekha. A, o dekha ni phenela. Bravo, Švedska zvezde. Jaša me džamutrese, o me bojrake, me čajake, oj me čajake. Bravo, Dare. Dobro, akana phenena ka pravil pe muhabeti te dikha so sale prijatelija. Jedinica, dva. Te dikha i buti so alena kate. Aljam Devleske anavea te mangara amare čhaveske, e Deneziske, tumare čhija e čhepuna i Sadeta. Te ine kismeti, inšallah, ola ka pašakerel amen. Sose alen tumen opet akate? Bismillah, bismillah. Aljam Allaheske anavea te mangara amare čhaveske, Deniziske, tumare čhija e Sadeta. Te ine kismeti, inšallah, ola ka pašakerel. Šunđa nešto tu? Sose alen opet? Bismillah. Aljum Allaheske anavea te mangara amare čhaveske, e Deniziske, tumare čhija e Sadeta. Akana šunđam šukar. Akana haliljum šukar. Injan li tu spremno? Pošto ni Boga mi amari čhaj but šuži tani. Družin. Družin, šukar. Ove saste. Ko hajri. A, Boga mi, o spisko but baro. Spremna injan li sa za sa? Pharo li but ili lokho? Pharo, but pharo. Dugačko. Družin. Družin. Kobor vagonja si le? Družin, am sa so ulna ne. Sa, ove saste. O spisko, aškavela kana o spisko. Ani godi. Boga mi, amen isi amen but pisime. Družin, am sa so pisimo, inšallah. E Devleske anavea ka ovel sa. Ka završina, na. A inšallah, na oven amare čhave prvo sretne, posle o javer ka ovel sa. Amin, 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 amin. Amin. Već gotovo. Aš deli salveta, greo. Deli salveta, eč, eč, eč. O babo vaćeri odža. A. Pošto dur drumo alo. Na valjani, maj, na valjani, šunđola, šunđola. Na valjani, me ima hari pobaro glas. Abe, te šunđol ki kamera, da? Pa šunđola me misinao, dik so baro glas, me misinao. Pa pošto ačho o babo, o phuro, akala o prijatelja pošto durundžije, ale dur drumo, ili mučisale, ili pa, ili pomožinđa amen dosta. Ja. Poenja čedinđa. Vallahi poenja čedinđa, nek ovel sasto. Inšallah te irina le se ko šukari peda. A? Pa, abi durundžije, durundžije. Na darana o prijatelja, sa so mangena, kobor mangena tovarinen, amen akhara kobor šaj. Abe me na prominava uloge, ače, ače, dik, ače, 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 o prijatelji ka vaćeri. Prijatelj, hajde vaćer nešto tu, te šuna tu tari to muj nešto. Tu izgleda pomožinđan ma dosta but. Akana so vakerđan već 50% but, već cidinđan ma andar sa o pharipe. Inšallah, Allah ka nagradinel tu. Ov sasto, ov sasto. O? 20 lire, pandženge, za duple kviga. Ajde. Za duple. Baba Hako, 10.000 evro. 10 lire. Jekh angustik za veridbu. Duj zijeme dimie, ona kosovska dimie tu, dokla šuže, najskupa. Ja, ja, ja. Jani Shakira, dokla šuže Shakira. Duj maksija isto. Duj pare štikle. Pandž fostanja maksija korfaja. 10 sobna papuče, znači za svaki dan. Duj penjuarja. Ja. Ja. Ka smanjinol e mail, ali se ka kere. Ja. Ili menju, Crnan, ili menju to. Menju to, sad tu ga ili me. Ali ja sam, Smanjena, smanjena, ajde. Akana kako so digital ćerđa. Šalavala ka na gradinol to, gradinol sasto. Ačo, papo, ačo. Odlano, papo. Pandž dži koteljan, dži o pandž. Me smanjinava pana trin, ajde. Demek, nane amen čhaj bi kihnjase. Parenca našti čhinen la. Ajde, vaj. Samo pana jekh čhina. Pošto pare na mangea ništa, mangea le šužo životi. Amin. Jekh poštovanje. Amin. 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 Inšallah. Mangava jekh lafi, amare čhija da tumen sari srcea, sari duša, ali također očekujnava isto tare tumari familija, isto amare čhija, te poštujnen na sar borja, nego sar tumare evljade. Odova isi ma najbaro ćefi. Odova i mi najbari želja. Te ovel amen jekh razija, te ovel amen jekh sloga, na sar mikija, nego sar jekh porodica. Sa te ova složna, jekh jekhe so valjani te pomožina, nikad te na ovel maškar amende zamerka. Znači, ke celo familija, te poštujina amen. Znači, amen injam ote kova, onda nek ovel harlija o solduj strani, nek ovel tumenđe harlija o solduj strani. Ajde, len o šićeri akana. Ače, ače, ače. Dobro, adeti džanen akana ki, o šićeri o adeti džanen miksar džala. Sar akava šićeri gudlo, a dikhan amen prijateli te ova gudle. Na, šukari, šukari, šukari. Sar akava šićeri gudlo, a dikhan te ova gudle. Dobro, akava džanela o prijatelji. Ja, ja, pa. Srđane, malci džovaš, malci. Ja, to. Aš, Srđane, Srđane, iće, iće para. Adeti, adeti nane dži okova, adeti. Vaj adeti. Nane dži, niko nane žedno. Ajde, inšallah, ko hajri. Ajde, ko hajri, inšallah, Devla, ja Rabbi, ko hajri. O solduj strane nek ovel srećno. Nek ovel srećno, o solduj strane. Prvo test jedinica. Jedan. Jedan. Jedinica, prvo test. Ajde. Jaša. Ajde, samo prijatelji, jaša. Ajde, ajde. Aki tetka sar so dikhena, znači, ćerela ko hajri, o brako, inšala sa šukar ka nakhen, nek ovel sasti. Ajmo! Počine ola magle, oj, manga večave, ko hadal rovale, večave so šužipe. Počine ola magle, oj, manga večave, ko hadal rovale, večave so šužipe. Ove sa stoj! Ogromni ma te žalina. Ove sa stoj! Taj sa te mera. Aki familija, aki sa dikhena. O gazda dela pare, specijalno e prijatelenge. Ače, sar so dikhena, o Avdo but pare dela e prijatelenge, nek ovel sasto, jaša. A ujko Almiri vakeris nek ovel srećno e prijatelenđe i Bori. Aj, Romi, ma te žalina, taj sa i te mera, te klaso šužio, mi Bori sar korani. Aj, Romi, ma te žalina, taj sa i te mera, te klaso šužio. A o Redžepi, o Džemutro. Kerela ko hajri i veridba pe Šurakose. Hem so mladenci, želini lenge sa najbolje. Jaša, jaša, familijače, vaker moro phral. Ajde, Ramadan! Jaša so prijatelja! Jaša, familijače, jaša! Ela! Ajde, jaša! Ake o Redžepi sar so dikhena but pare dela e prijatelenge, nek ovel sasto. Jaša, Redžep! Ela! Ak romni ma te žalina, tajsa te mera, dikh savi šuži o, mi bori sar korani. Aj romni ma te žalina, tajsa te mera, dikh savi šuži o, mi bori sar korani. Oven saste? Ajde.